Masa iddah ureueng inong kiban tahitong 4 buleuen Hijriah, 4 buleuen Masehi, dan troh thon atau hul kiban. Nah, cara tahitong masa iddah. Cara hitong masa iddah hiet. Nah, teuma nyan peue thon tacok. Nah, nyang tacok buleuen di langét, sabab meunyoe buleuen Masehi, iji na 29, na pukon na 28, na 31. Nah, nyan tahitong tanyoe uroe-uroe nyang na dalam buleuen Hijriah. Sabab buleuen Hijriah nyan buleuen nyang pasti. Artinya masa iddah dari bulan pertama takalon. Nah, teukeudi nyan ka teujadi perceraian. Ha, nyan nyang tangieng lé tanyoe tahitong iddah phon pajan. Dari uroe taleuek nyan takalon tanggai Arab. Ha, takalon tanggai Arab, baru lé geutanyoe, ha, tamulai hitong, ha, iddah. Karena nyan leubeh akurat. Ha, meunyoe tanggai Masehi nyan, ha, isé-isé.